Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di corona situwasi a Saanan köndëë dë kriti seti, hën de kai taa a ta hebi seei nango. Sö dirikitoo u Volksgezondheid, masa Rakesh Gajadharsukul, tja ko a fesi a 23 daka u september di pasa aki. A tja ko a fesi taa di corona soni ná ta mëndi hibiwan daka sëmbë möön hia ta kisi corona. Sö a ta hakisi di libi makandi taa hibiwan sëmbë di kisi corona gaanlanti buta i a quarantaine, nöö i tan a di quarantaine ná ko a sitaati fi i musu sa paaya di siki aki. Saanaman di ta dë a oto köndë abi nationaliteit u wan oto köndë, bigi u 1 daka u oktober u di jaa aki 2021, nöö de sa tei opalani bowa ko a Saanan sö anga visa. Gaanlanti seeka di soni aki buta sö taa hibiwan Saanaman sa bowa ko a Saanan sö anga hakisi wan visa. De seeka ën u di a dë sö taa Saanaman musu abi di okasi u ko heepi seeka soni a di köndë aki böu di ekonomia u Saanan köndë. Sö Saanaman sa bowa ko a Saanan bigi u 1 daka u oktober sö anga visa. Feifi ati osu a Saanan kisi medisch hulpgoederen, hën de kai taa soni u wooko a dee ati osu. Wantu mati u Saanan di ta dë a bakaa köndë de seeka di soni aki. Tu container demanda ko a Saanan ku mondkapjes, rolstoelen ku ati osu bedi. Dee soni aki dee ati osu di kisi de a Saanan, da di streekziekenhuis, Mungra Streekziekenhuis a Nikei, sö seei tu Marwina Streekziekenhuis, Regionaal Ziekenhuis Wanica, Lanti ati osu, Slans ati osu ku Lomsu ati osu, Sint Vincentius Ziekenhuis, kuma fa u sabi ën. Sö dee kamian aki kisi soni kumutu a bakaa köndë u wooko a dee ati osu. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.